Laengz zingh ndau wuov nyei gox nyei nyaam mbuo se mv mangc faix mbuo se ken jienv mbuo daaih naaiv houc ninh nyei sieqv ninh nyei laangh mbuo. Ndau wuov, yie mbuo yiem huaav ben gaengh daaih oc. Liuz, yie nyaam gorngv heuc mbuo daaih gorngv deix nzung bun ninh nyei sieqv ninh laangh naaiv. Ndau wuov, taux zaqv ndiangx ziangh hoc mv baac mv gaengh duqv buonv hnaangx, mv gaengh duqv daaih zuqc yaac mv naaic lorqc, mbuo mienh muoz yietc zungv caux siouv nziem meih deix oc. Cen oc, jaax-ziouv, jiepv ninh maaih leiz-fuiv nyei. Dengv loh baac weih sai oix lorz ziangh loh liemh oc. Cen oix, cen aac, ih ziuc jiex liuz dueiv waac, buangh ginv ndiangx loh mienh. Weih sai duqv ziangh loh. Zornc jienv beiv hnangv naaiv, suiv oix zornc loh nyaanh. Beiv hnangv oix zuiz duiz oc. Ih zanc baac hin naaiv zanc hin oc. Ih zanc naaiv baac nzung naaiv zanc hin oc. Zanc mienh oc, ziouc aac, cien oc, cien naaic. Zeiz dingc aqv, yietc naamh puix yietc nyei nyouv, yietc naamh yietc nyouv cingx ziangx oc, sorng aqv. Yietc mienh aac, liangx mienh aac, yunh buonc taux oc, yuonh aac nzoih, zeiv muic houc sienh oc, yuonh aac. Cien oc, cien aac, buangh diqv naaiv liangx mienh aac, orn jaax se oc, orn jaax biouv se mungv baengx oc, orn oc. Orn jaax naaiv puix lungh naaiv mungv ziangh nyei zoux oc, ninh hlo benx naaiv ziangh fuqv gueiv oc, jaax. Cien oc, cien aac, yungz naaiv maaih yungz nyouv naaiv maaih hengx nyei wangc oc, naaiv mouz kaax yungz zaaiv oc, mienh winh oc, duangc oc. Yungz duqv naaiv naamh kuaax cong-mengh nyei nzuonx oc, cong-mengh aac, lienh lienh zimv jienh oc, douc. Yungz duqv naaiv nyouv kuaax jiem yiem mienh nzueic oc, jiem aac, jiem aac, nzueic faang nzimv. Jiem, jiem aac, nzueic faang yungz eix oc. Laengz zingh camv, laengz zingh oc. Laengz zingh camv oc, mbuo guaax bun. Baaux camv camv nyei, hnangv nor baaux. Cen oc, cen aac, bun mbuo mbe zorqv cien aac, zeiz huaang. Ei oc, nzoih yaac mangc siou oc, ziouc doic oc, dauh. Cen oc, cen, nzoih liangx gapv fiem. Baac yuang nyei houc oc, i bung taux loz taux oix mueiz oc, huaang. ใคร เอาตังค์ให้ใคร ไม่มี ตะคอกับหมวกแคะดิ เอาให้แล้วเหรอ I bung aac, doic dauh aac. Nzoih siou aac, doic dauh aac, i bung nzanc oc. Nzoih yaac yuang houc maanc fei oc, laangz oc. Yietc ninh aac, baamz baeqc luoqc ziepc nyienh oc. Zungv maaih yietc nyienh aac, duqv fangx oc, buatc oc. Nzoih liangx weic fangx buangh aac, nzoih siou nyei weic oc, nzoih jaax siou weic i mbeix oc, huaang oc. Cen oc, cen aac, guangc ginv aac, liangx nyanc aac, orn jaax louc oc, zinh aac, zoih nzuonx ziouc mienh longc oc, baamh oc. Zornc jiem aac, yaac duqv aac, zornc nyaanh ziouc oc, kuv mienh congx nyaanh mienh oc, baamh oc. ขึ้นไปคนเดียวเลย Cen oc, ขึ้นไปเองเลย พ่อไม่ว่าง เดี๋ยวพ่อจะถ่ายคลิป Guangc ginv ziouc nyanc naaic duqv ngaengc waac oc, zinh ndoh zoih nzuonx ziouc oc, waac hungh zinh oc, zinh oc. ขึ้นเหรอ เนี่ย ฝาเวทีนะ ตอนนี้ฝาครับ ฮะ Laengz zingh oc. Laengz zingh aqv maah. Inh dongh fai gueiv duqv henv ngaengc waac oc, jaax zoih maaih zaanv oc, naaic oc, cen naaic. Fai jouv gaax ninh naaic buangv ginv nyei ziouc oc, nongx weic buangv liuz ziouc baengc aqv oc, nongx. Cen oc, cen aac. Nyei daaih buangv ginv aac, yie niangx zieqv loh, liangx oc, niangx zieqv oc, gamh biemc oc, jiex oc. Nzoih liangx aac, gamh biemc tengx weic nyei sei oc, tengx oc paac weic sei biouv ziangx oc, liemh oc. Cen oc, cen aac, tengx faanv aac, orn jaax dunh yunh nyei buonv oc, ninh hlo benx aac ziangx guv gueiv oc, jaax. Haaix bun aac, kaav baac mienh ninh nyei noic oc, liangx nyangc zieqv duqv orn oc, biemc oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo gorngv nzung naaiv yiem naaiv Hueiv Norm Yiem deic oc. Naaiv Ziang Saenx naaiv Hueiv Norm Yiem deic liuz naaiv, ninh mbuo biauv-ziouv nyei gorx naaiv heuc Waanc Linh oc, heuc Kaeqv Waac wuov ninh nyei, fu'jueiv mbuo heuc Kaeqv Waac, ninh nyei domh mienh mbuo heuc Waanc Linh. Ih hnoi ninh nyei sieqv sienx naaic mbuo mbenc hnaangx bun ninh mbuo domh mienh nyanc liuz, yie mbuo daaih naaiv houc jaax ninh mbuo, ninh heuc gorngv deix nzung buang ninh mbuo nor, mv haih gorngv lorqc, gorngv deix lorngx lorngx dorngc dorngc nyei. Laengz zingh mienh muoz doic yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx yaac yie mbuo i dauh faaux daaih yaac mv haih gorngv lorqc, se gorngv deix lorngx dorngc dorngc nyei. Mienh muoz doic haiz benx duqv nongc se domh nzoih nongc, benx nongc se domh nzoih guangc nqoi. Muoz doic, nyaam doic mbuo, gox doic mbuo se daaih, mbuo daaih yaac mv haih fiev nzaangc se daaih gorngv deix dien hnangv nor wuov. Benx nongc mv benx yaac mv bei. Naaiv nyei gorx se Zeux Waanc Linh nyei nyaam se Leiz Goiv Yunh. Wuov, laengz zingh ninh mbuo, se heuc yie mbuo faaux naaiv daaih gorngv deix nzung buang ninh mbuo nyei sieqv ninh mbuo laangh nor. Laengz zingh oc, gorx mbuo nyaam mbuo. Wuov tengx fu'jueiv orn jaa weih seix yiem naaiv mingh se bun ninh mbuo ziangh jaa benx hoz, ziangh ndiangx benx gemh, nqoic kuaax gitv zaiv, ziepc zeiv dunh yunh cai-doix nzoih zunh oc. Se domh mienh yaac zungv duqv fuqv duqv loc, siec laangh sieqv yaac duqv baengh orn. Dorng jaa weih seix se bun ninh mbuo horh norh horh kix yietc liuz yietc seix oc. Mv haih gorngv nyungc gorngv deix dien nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz doic zungv guangc ziangh hoc muangx.